Walter Van de Longe, e hoje foi um dia memorável, pois conseguimos fazer o país reconhecer a nossa era e o nosso trabalho. Ontem riraram-se de nós e hoje colocamos a categoria de influenciadores digitais no top e fomos ambos nomeados. Feliz ainda por fazer parte de mais uma nomeação dos melhores apresentadores de entretenimento em Moçambique. Não é fácil estar na mesma lista que Iris, Fred e Emerson Miranda. Já somos vencedores pelas nomeações, por isso estamos em festa. Obrigado à Media Club pelo reconhecimento. Um especial obrigado à minha team Strong Life e aos meus fiéis seguidores. Na Marta Xiliciano, o Lloyd Freud, chegou mais tarde, mas a bola que jogou na gama comentaram na Atra Marilau. É não o Oxifeva, o Miguel, o Balacho para Bench, Maruba na Camina, a Chica, a Banana, a Chica, a Lena, olha o país, a Luxinga Bala Marilau, a Alguana Cochiran, a Maria Sura Machiran, mas a boga matra do jogo. Parabéns, irmão. Gostei muito de ver um texto tão lindo em que um irmão que vem de baixo, igual a muitos de nós, enfrentou vários desafios da vida, nunca desistiu e hoje celebra o reconhecimento do seu trabalho. É assim que o mundo devia ser. Reconhecimento merecido, irmão. Que venha mais vitórias. Let's up. Lo Mr. Bao nga tsela leswi mu tiva ku bengwini munhu lwa ku rhandza ku afeka afeka mchume nkwayo. Mu tiva ku vanhu vo tala ka leka ka awatile vanhu vo tala va solili fana mbexi sisalisa xi winanga ni xona mujitelo va presidente va ngumani ya Carlos na yena vanga winanga va va gama na yena vona ku na yena vo anga pfumeli ku bala swa ka luzili kahle kahle ka va swa ka awatile yo xaviwa wa vona afeka tsala mati ximanyenge Carlos. Carlos, eu vou fazer o meu trabalho. Eu vou fazer o meu trabalho. Eu vou fazer o meu trabalho. Eu vou fazer o meu trabalho.
hambi wova mali n'wi ndlaku yini, naswa swa ku na vanhu va nga na mali n'wi ndlawula, a wu tshima swa ku swi tiva a ngo ni minchumu hinkwayo, ha swi tiva swa ku kahlekahle u good ka minchumu yi endlaku, mara loko va vanhu van'wanyana va wonile ku la ku la ku funda ku mbala swa ku bara benji mestakari lowu dyovo u tshika ku mbala famba huma a internet u tsala mateshi makulu kavanga swa ku kahlekahle yo minyiwa a wu minyiwanga ku va wina vanhu lava va fanele pfula ku huma u navanava mestakari lowu u ku bara benji u tshikele swa ku kahlekahle u famba uzondo u tsala mateshi ku twa kahlekahle u criticize minchumu yi nga li kona wa vona wanta swa ku leni a yi vona swa mester bawa a yimbelela kanjhani ngoma leyi ya rifula boy vajaketa vangwepe vatarile vanga biwanga papa alondo maja kagazando magaza shuti loko ndaona ndachana nani mwana madana mahala How loy, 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 how lo